Amangba purtem ajak dangi Yisu temeim salem abener. Külemi longjemer asenoki pa külemba nung maneni shilem agitsü ayongzüker. Ken tena aser pa tenüngsanga asenoki pa külemtsü ayongzüker. Ni sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne tesüngmangtsü mapa asoshi, aser Kibuba ne temeim taochi aser ne leniba asoshi, ne nem tenüngsang agüja. Kibuba tanü yangi amangba purtem külemi longjemer na külemtsü arua lir. Kibubai moajang, onoki ken atenba nung ne temoatsüsa, na oluja, aser ne nüngsang peridaktsütsü. Onok tashi maitba ajak Kibuba nem bendanga tokja. Yisu tenüng nung sarasademer ne mulungsang. Amen. Ken züngdangba 196, 196. Ken züngdangba 256, 256, amang arur inyakang. 2 ser 84 chubar tenzükba mapa nung. 284. 354. 354. Kibur ne mapa nung. Tatemsa ken ka tendi, ken zünglangba 444, 414, Na lidakji sangwajang. Mapa tulu inyaktsü dang atatep lima, ne sangwa talang imyokaka. Tila mapa nung temulung akecha lia, na lidakji sangwaja, na lidakji sangwaja, na lidakji sangwaja. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na lidakji sangwaja. Temalen anüng pepet nai sangwadakjangma, ne sangwa dang bilema teli. Ne ket agi tejashir mulungji sangwaja, na lidakji sangwaja, na lidakji sangwaja, na lidakji sangwaja. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na lidakji sangwaja. Yangi na inyaktettsü mapa kar angutsü, nemjapeti sangwa yalokja. Ne ket agi taküm amtsük alemtsü ako, na lidakji sangwaja, na lidakji sangwaja, na lidakji sangwaja. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na lidakji sangwaja. Ken tenertem ajak Tsüngremi moajang. Tekülemertem ajak maneni pela shisa agizüker. Arogoburtemi sarasadem nung yaritsü, aser shilem tajung agitsü asoshi, tanü nüngdak yamai metetdaktsür. Tanü asen arogo tenzüker melentepa sentong lir. Ajaki sarasadema shilem tajung agidi. Tanabuba nung, tanep nungi fellowship ajak nung Sunday school tenzükogo, tanurtem ajaki küm tembanga tashi anga arutsüsa, tsüraburtem ya ano yaritepa tesayurtem asoshi maneni sarasademtsüdi. NBCC Triennial Conference, February 2 nungi 4 tashi, Akofoto, Niuland nung agidar, aser iba sentong nung Reverend Alemwati Longkumer, Associate Pastor, aser Reverend Dr. N. Moa Imsong, Councillor, tenaden driver ka oa tendaki, sentong takok asoshi asenoki sarasademtsüdi. ABAM SQC photo album kanga dang junga yanglur tayoktsü copy tera bener arua lir, takinertem asoshi copy ka nung sen 500 asütsü, arogo office nungi alitsü asoshi metetdaktsür. February 10, 2023, taba tenzüker retreat alitsü, anepdang 9 baji nung tenzüktsü, aser nikong dang 1 baji tashi nungbo atemtsü. Anungji ministry ajak nungi tenzüker teinyakdak aser taküm tasen shimer ajak medema arutsü mepishir. February 5 aser 6 choir music training lir. Sarasadem nung asenoki maneni yaritsü mepishir. Tanü NBCC Women Day of Prayer anogo lir. Asenok tekülem tatem nung, sarasadem nung, asenoki NBCC Women Ministry asoshi sarasadem nung bilemteti. Tanü tekülem temer külen ministry item ya fellowship agitsü atalitsü nenok ministry lenir ajanga metetdaktsür. Women Ministry, Süngti Kongro aser Tenzükla Tena külemi iba tenla kidang sentep temer atalitsü. Christian Education Ministry asoshi chiyongdak office aji ground floor. Tasembuba nung deacon mapangser aser mission board member, Elim Hall, asenok office second floor ta agitsü. Asenok ajaki sarasadema Women Ministry, Christian Education aser deacon mapangser mission board item telok balala nungji asenok atentsü asoshi mepishir. Tanü asenok den speaker Reverend Dr. Wati Aier, pa Mopung Chukit nunger aser Town Fellowship nungi lir, the former principal of OTS, aser ano tang teinyakdak emeritus professor, pa ya former vice president of the Baptist World Alliance, aser tang ya ano pa kanga dang jangratema inyakba kaji Asia region nung pa ya peace ambassador lir. Pa ajanga tanü asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü. Par kibong rangben agi asen arogo kanga dang moaja mapang balala nung, sentong balala nung shilem agir, asenoki pa ministry asoshi maneni sarasadem nung bilemteti. February ita birthday amunger asoshi sarasademtsütsü Reverend Dr. L. Lima Jamir, aser iba sülen final exam agütsütsübur asoshi sarasademtsütsü Reverend Kika Jamir, tena ka ken ka ta arua, iba temoatsü agitsü asoshi mepishir. February ita nunga sürtem ajak dang, tepela asoba ita aser anogo salem metetdaktsür. 2024 ya leap year lir, February 29. Nunga sür ya taküm ya tiadaka küm trok majurutsü, 2032, February 29 asütsü. 31 tashiji iba birthday anogo majurutsü, sarasadema tanü iba temoatsü agitsü ayongzüker. Laishiba ka yamai azünger. Tasüdang nungi ni nedak metaloker. Ketsü nü menden nungi ni agitepaji na lir. Maneni ni na asangtsü. Aika atema niji tesüngmangtsü ka lir, saka na kü jenokdak tashi tait Anogo tepiyong ne nüngsang aser na tushiba agi kü bang sünga litsü. Tambur, ashiba denji tantsür inokti. Tambur aser tantsür akümdang nai ni tesendok. Tashi makai akümdang nai ni senzüka tiyutsü. February ta nung asür yak nokdakti. Tsüngrem nem tenüngsang agüja temoatsü meshia ni sarasademer. Kibuba, February ta nung asür idaki nokdaka lirtem, aser taküma lirtem, tasür rongnung register nung onok tenüng mezülok. Onok taküm lir kechiba süra nai onok dak nungi tangula makin. Ojala tebok nung alidang nungi nai meteta, ojala tebok nungi nai agitet, aser tain küma, aira sangur küma lidaktsübaji ne tashi ainung lir. Dawidi ne dang sarasademba, tain akümdang, tambur tantsür akümdang nai ni tesendok ta shiogo, aji arishirtemi ajurutsü. Tenük, telen, tezü balala nung tashi maidi akümer saka, tangula makin tashi, shimang nunga kümyanga tashi ta. Nai ajaba ano kodashi meteta lir, ne dangi arutsü. Liba liru tajung, tanela nung tasüngtet, jangratema Kibuba alima nung alitsü nai moajang. February ta nung asortem, Kibuba koda temoatsü, talisa 29 na asür, küm 7 nungang ken ajurur asünung, taküm küm ya temoatsüba, aser shibasa 29 February nung asotsü lir, temoatsü lanlia ta onoki bilemer aser ne dang ayimtener. Kibubai ano arishi moajang, anema liba taküm agüjang, sangküma Kibuba February ta ajurudang, tanü koba temoatsü meshir, bilemteta ne nem tenüngsang agütsütsü. Tajangzükji meimchir meyong saka konang nüngsang ajak Tsüngrem yonga asünung, liba liru nung, inyaksangshi nung, jembi shini nung, ajak nung, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi alitsü. Idaki nokdaka lirtem, aser iba sarasadem ola angashir, February ta asor ajak Kibubai moajang, parnok taküm rangben, tangula junga Yisu nem bendanga agüja, tenüngsang agüja sarasademer saka, Oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi moajang amentsü. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Aser ni final exam agütsürtem koika students tem aru lir. Tsüraburtemi nenok ajak pela agizükba metetdaktsür. Tang iba mapang nung yamai asütsü, kongsa final exam agütsürtem, board exam agütsürtem ali, nenok timtem aka, nenok kong ali idakji ken nokdaktsü mepishia metetdaktsür, nenok nokdaka liadang, arogoi, nenok exam hall ya idang bener aizatema, pen ta jungkaka, sarasadema dang arnemja lir, aser iba jagi nenok nem takok tulu agütsütsü. Iba penji nenok atema kanga techira temoatsüba pen kaka asütsü. Anungji, nenok timtem aka kongsa ali ken nokdaka ni. Aser tang alemtsü mepishia metetdaktsür, tekratiba nung penji lenmang. Pin makoba kar lira teka asüyong ne azüklenji. Nisung kar mungwa li nunga. Yangi front nungsang, tesülenji sang. Nisung kar pin mungwa lir temen sayong ni. Ajak ngur südi. Ashiko nisung karbo tesülenanga arutsü akok. Anungji na sarasadem pambabang nung aru nunga sarasadem bakja adentsü ta ser memeni adang pin bentsür arutsütsü. Na memeni lir bangla pin bener arutsütsü tesülen arunemji. Ni Tsüngrem o ka azüngtsü aser sentepa aliba pur ajaki nenok nem Tsüngremi takok tajung agüjang ta sarasademtsütsü. Tenüngsang Ken 2, tukong 8 azünger, kü dang meshiang, aser kintemji ne semang agütsüdi, aser alima tatem tashiji ne meyong asütsü. Tsüngrem o azüngba ajanga, sentepa aliba pur, aser shisa liyok bushirtem, board exam agütsürtem ajak Tsüngremi moajangma. Yamaji nenok, ni ama aliba pinji, takok anguba pin ka südakjang, aser nenok tekolak temulungjangji Tsüngremi amshiba taküm südakjang, anema aliba taküm moajang ta, nenok nokdaka dang tsübur ajaki, sentepa aliba pur ajaki sarasademtsütsü. Külemi sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Iba anogo tulu nung ne chirtem koika taküm arishi lia, final exam agütsütsüsa, nai ya tashi bena arogo. Tsüngrem, onoki na tenüng asanger. Ne tenüng nung arogi koba pin ka sarasadema agütsür. Oda aji Mosai amba ajok ama südakjang, temerem tzüyim sadanger aniba, ne tatemba pin ka südakjang ni ta sarasademer. Na sayaria Tsüngrem, na ain Tsüngrem, na temoatsüba Tsüngrem, ne yimli arung. Anema aliba parnok nem moajang. Tamakok angur ka ta malitsü. Timtem arema parnoki exam agütsütsü Tsüngrem nai parnok yariang. Parnok nem lisen bushitsü asoshi tejangraba nai agüjang. Sak salemba mulungjang nai agüjang. O Kibuba, maniba tashika kotak nungi parnok nem agüjangma. Nükjidong madong tashi ariaoba tashika nai parnok nem agüjang. O Tsüngrem, ne yimli arung, parnok dak ne tenük yokangma. Ozü mepeshiba nung ne tenarong tenjangma. O na temoatsüba Tsüngrema, tashi maiter yariba Tsüngrema, mekümdanger nem nai takok agütsür. O temaba nungi Kibuba, item tanurtem ajak nai moajangi. Tanü yangi arua matemba pur kar kidang alitsü südi, parnoka Kibuba, ne tanelai semdanga moajang. Na ajak takoksang Tsüngrem, ne tsüngdang tamakoktsü kecha malika, ne sayatia nung item tanurtem tatem tashi takok nung aniang ni ta, Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba manang sang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang. Amentsü junger, nisung kar mungui ali nunga benji, teben sayong ni, tesülen arurtem kar ali nunga noktaka sayura kanga ajungtsü, ushers temi bener arua agütsütsü benji. Ajak nguogo südi, mungui ali nunga tesenshidang meshiang. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung, asenok tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi odi arung, tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Iba temeshi mung nung, tanü sentepa alir ajak Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker, tanü 2024 küm Dimapur Ao Baptist Arogo tenzüker melentepa sentep sentong nung, koinaka yangi iba kilembok nung aita lir, aser shibasa media ajanga iba tekülem tendaki nenok ajak Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung pela agizüker. If there is anyone attending our worship this morning for the first time, Dimapur Ao Baptist Church gladly welcomes your presence in our midst this morning, and we hope that you will also have a blessed time. And to all my student friends who have come from different hostels nearby for the prayer this morning, I hope and believe that the prayer that you received this morning will be the inspiration and motivation that you needed for your preparation. Tanü agitsü sentong ni yamai zünga metetdaktsüdi. Sentong lenir Mr. Maongtoshi Longshir, o jembir Reverend Dr. Wati Aier. Telok ken, Na Koda Tulu, sarasademtsü Mrs. Nungitla. Tanener nungi tepela o Mr. Temjenyanger, tenlaba mapang Mr. Imtiaküm, arogo nungi tepela o Dr. Imlitemsü Ozüküm. Tenzüker melentepa mapang, temeja ken, Tsüngrem o aser tatem ken ta yamai alitsü. Asenok teloki ajaki shilem agia, Tsüngrem tenüngsanga iba tekülem tenzüka ken ka tendi, ken number 48, Na Koda Tulu. Lapoka lir asenok ajak noktaker tendi. O kü Tsüngrem, kodang ni süngmangtsüta, ne keti yangluba lima benzür, peti nungtem angur süngmokang ashir, ne aintem ajak lenai sayur. Idangji kü nüngla ken atener, kü Tsüngrem Na Koda Tulu. Idangji kü nüngla ken atener, kü Tsüngrem Na Koda Tulu. Paodang arem ajanga ni senzüdir, ozütem ken atenba angashir, kodang tenem nungi benzü ayokdir, ayongnoken ola ni angashir. Idangji kü nüngla ken atener, kü Tsüngrem Na Koda Tulu. Idangji kü nüngla ken atener, kü Tsüngrem Na Koda Tulu. Pa chir indang ya kü mulungi aiter, ozü bensa Iba tekülem nung Tsüngrem lenisüba teyari mishia sarasademtsü Mrs. Nungitla dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Takoksang kodaker temeim Tsüngrem Oba. Tanü iba temeshi anogo tulu Kibuba nai onok nem moatsüba asoshi, Kibuba nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür ni Kibuba Tsüngrem. O temeimba Oba, küm tenzüker, ita ka sitema, tanü agi ano ita tanabuba nung Kibuba ajemoka onok jaja yonga Kibuba nai ani arudang, O hallelujah, tulusang Tsüngrem nem dang tenüngsang agütsür ni Oba. Aika iba anogo ya nguner saka Kibuba taküm sama babur jenti dang lir ni. Nüksa yimbabur jenti dang lir. Ne kilirtem Kibuba ne tenzükertem aser Oba nai meimba chirtem aika temang nung ayako dena lir ni Kibuba Tsüngrem. Nai parnok dangi Kibuba ne tesünep yokang mano ta onoki bilemteter ni Kibuba Tsüngrem. Parnok dang nungi onok tajungba masü saka Kibuba ne onokbo kanga dang meimogo ni ta Oba nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Temeimba Oba, tashimai jenti agi sünga lir. Kibuba ne kilitsür ajak dang tilatiba ni kü taküm. Oba tamasa nai kü nem tatok agüjang Kibuba. Ni temulungjang nung shisadangba, tenük agi anguba nung, tenarong agi angashiba nung, Kibuba Tsüngrem na jashidaktsüba. Oba ne matsüngdang aibelenba Kibuba ni kü taküm ako, Oba tamasa nai onok nem tatok agüjangma ta Oba ne dang mepishir. Tanü iba ozü taba nung tenzüker melentepba sentep sentong, Oba onoki sarasadema ataba ama, iba anogo tajung nai onok nem bener arutsüogo kanga dang pelar ni Oba. Onoki na tushir ni Kibuba. Onoki na meimer kechiaser Kibuba, ne Yisu Khrista onok menen alangzüktsü asoshi taküm benanga agütsür. Iba taochi nung Kibuba tanü tashi nai onok tangu sashi adoktsüba ya Kibuba Tsüngrem ya tesüngmangtsü ni ta Kibuba ne tenüng kanga dang asanger. O hallelujah, takoksang kodaker temeim Tsüngrem Oba. Tanü iba anogo tulu nung Kibuba ne chirtem Oba aika tesem balala nung Kibuba ne tenüng teshiba ajanga Kibuba tepok dak lir, aser jentibur tasüba agi meneper Kibuba temulung shiranga lir. O Tsüngrem nai parnok dang ya ne tesünep yokang aser Kibuba nai mapa inyakang. O temeim Tsüngrem Oba, ozü tenzükertem koi nangka jaka tesem balala nung ne osang tulu bener oa agi Kibuba Yisu tendaki Tsüngremi parnoka nai talidang moajang. Ozü taba nung Kibuba tsürabur tajungtem aika dang Kibuba nai onok nem moatsü. Tsüngrem nai tsürabur tajungtem nema ano maneni nai arishi tajung agüjang. Oba, tanü iba sentep sentong nung Kibuba Tsüngrem, ozü tesayur ajanga Kibuba, koba kilir sa tenzüktsü asoshi Kibuba iba onük nung jembitsü asoshi sarasadema renemer arua lir. Tsüngrem ne Tanela Temeshi ainagi Kibuba nai pa taküm ajungketang. Aser Kibuba Tsüngrem tanü onok yangi ajabongla temoatsü ngur aotsü asoshi, Tsüngrem nai balaka, ne tanela temeshi alua Kibuba nai onok semdanga moajang. Temeimba Oba, sentong nung ata lirtem, shirnokisa shilem agidir, Kibuba Tsüngrem, na tenüng oludaktsütsü, na tushitsü, aser iba jagi na tali sentsüwangshidaktsütsü. Tsüngrem tanela temeshi ainaki Kibuba nai, iba sentep sentong ya ajak bendanga kia, Oba nai moaja lenaniang ni ta, Kibuba Tsüngrem dang tashi teyari meshia sarasadema mepishir Oba ya ajak nai mulungba madangsang. Amen. Tang mapang nung, Tanener nungi tepela o, Mr. Temjenyanger, pa nem mapang agütsür. Sentepa aliba amang purtem ajak dangi, tanü onok süti angur tenüng nung, Tsüngrem temeim salem tamasa lemsateper. Asen Dimapur Ao Baptist Arogo nung toklang tenzükertemi anir, amang purtemi temulung lema onok 156, Fellowship T aser Prayer Cell ka nungi ministry balala nung tenzüktsü asoshi maongka tulu agüja tenzüka arogo. Arogo dang aser fellowship balala nung aliba amang purtem ajak dang onok Tanenertemi pelaba lemsateper. Nenoki temulung lema shim nung, onokia takok tashi, sarasadema meranga, tajungtiba nung tenzüker ta tenzüka arogo ta onoki bilemer. Saka ali meimchirtem dang asünung, meteta aser memeteti, onok kari danga, medok meperi inyak sema lira, onok tenzükertem dak tashi mait kar danga ajiteta lira bangla, Tsüngrem tenüng nung tai tokangma. Yamaji tenzüka arudang, langka tajung inyakba ajanga nenok temoatsü nguteta lira bangla, Tsüngrem tenüng sentsüwangshi asoshi dang südakjang. Onok kibongtem, apuani, chirnurtem, aser atianutemi tenzükba wadang angateta, kibongtem khuret lemsatepba, yaritepba ajanga, onok 156-i tenzükba wadang takok ngua inyakogo, anungji kibongtem danga onoki pelaba shisemer. Asenok ajaki tenzük ama, asen kibongtema kanga dang temoatsü ngua tenzükogo. Tatemsa, arogo member 156 nem, arogoi training course tajung agütsü ama, ministry balala nung, arogo inyakyim nung agüja aliba küm tasasük balala nung onoki kanga dang tajangzük ngua, kanga temoatsü ngua, kodanga majangshiba training agir amai onoki temoatsü ngua tenzükogo. Item tangazükbatemji bener asüng nungi asen arogo tajungtiba nung yaritsü onok sarasadem aser onok tangatetba ta shisema. Sentong nung Tanenertem nungi tepela o ashiba idakji temanger. Tsüngremi Dimapur Ao Baptist Arogo ano tali moajangma. Amen. Tsüngremi asen tenzüker taküm aser wadang maneni moajang, ano arogo nung tenzükba mapa nungi koinaka tanü yangi chuti agir, nenok ajak Tsüngremi maneni moajang ta iba ya asen arogo sarasadem. Ni lai ka yamai azünger. Mulungsua ni ne dang tenladi, O Kibuba, ni ne tenüng sangdi, kechiaser aji tajung lir. Tang mapang nung Tsüngremi moatsüba nungi asenoki tenlaba mapang agidi, aser iba sentong atema asen Associate Pastor Mr. Imtiaküm pa nem agütsür. Sarasademer dang tenlaji saru arutsü. Aji masüdang, sarasadem nung bilemtettsü atema tenla kar yamai azünger. Taba Sümetem Fellowship, rupees 10,000 only. Late Mr. Obangzülu Punguner Chuchuyimlang, pa tenüng nung tatembangbuba chirnurtemi tenla bener. Late Kamnio Hanso Atula Aier, asüba tenüng nung, la tenüng nung kinungertemi tatembangbuba tenla rupees 12,300. Rupees 5,000, aser Mrs. Sendimenla tenüng nung kinungertemi abener, tetenlartem kinungertem Tsüngremi maneni moajang. Asenoki Tsüngrem dang tenlatsü asoshi teka nung amer atadang tenlatem ni sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, iba anogo tajung nung ne dang tenlatettsüsa, nai arishi anema tokja, Kibuba nai onok nüngdaktem peridaktsü asoshi ne nem tetushi agütsür. Iba maongka ya aikati majangshi, saka shirnoki ajangshia ne dang tenlatsü lir, Tsüngremi moajangma. Maneni dang yangi Kibuba aser tenüng nung kinungertemi, kinungtsü kinungpo jala jabasotemi temulung shiranga, tatembangbuba koba tenla Kibuba ne tsüngdangi benarogo. Parnok asoshi tashi tasen mishitsür. Kibuba parnok bilemtetdang temulung mishirangtsü. Saka teimla tasen ka ngur, ne tenüngsanga pela liyonga otettsüsa nai yariangma. Ano yamaji Kibuba ne chirtemi, nai moatsüba nungi, ter shilem tenüngsang agütsüba temoatsü tenla, lenmang balala nungi kobasa moatsüogo, iba asoshi Kibuba ne nem tenlatsü lir. Tsüngremi agizükang aser moajangma. Onok meimchir ka den ka den sendaktepa, aser Tsüngrem den sendaktepa, ne wadang nung shilem agitsü asoshi maongka benarutsüba atema kanga dang pelar. Koba rongsen oba ne tsüngdangi benarutsü lir. Iba ya Kibuba ket nung bendanga yutsür. Nai moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai tati koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki Kibuba dang tenladang, maneni asen taküm bendang agüja, asenoki ken ka tendi. Shiba dak amanger ni metet. 404. 404. Kotaba senmangtsü taoji kü dang metetdaktsü. Koda Khristai ni alangzük ni metemsü aka. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi arur, pa dak nung loktsüba mapa, pai ajak inyaktsüsa, küm tetsü tamang. tesünep ni rajemtsü makok, shiba taküm anger ni metet, aser kü mulung dangi arur, pa dak nung loktsüba mapa, pai ajak inyaktsüsa, Tanelai temenen aitsür, lai Yisu sayur, aser tamang adokdaktsür, ni rajemtsü makok, shiba taküm anger ni metet, aser kü mulung dangi arur, pa dak nung loktsüba mapa, pai ajak inyaktsüsa, pa arutsü ni memetet, mapangji kodang ar, pa marujungi odisü, arudak angudir, shiba taküm anger ni metet, aser kü mulung dangi arur, pa dak nung loktsüba mapa, pai ajak inyaktsüsa. Arogo nungi tepela o, Mr. Dr. Emily Temsü Ozüküm, pa nem mapang agütsür. Khrista zü nung sosema aliba temeim amangba purtem, tamasa nenok ajak dangi Tsüngrem temeim salem asen arogo ajanga abener. ABAM kübok arogo rongnung tulutiba arogoji asen Dimapur Ao Baptist Arogo ya ka lir. Kibong 659 tashi lir. Aser züngsembo 20 dak timba lir. Iba mai arogo tuluka reprangtsü asoshi asen arogo tenzükertem, full time tenzükertem den külemi asen arogoi shimteta, 1124 tashi voluntary tenzükertem aruagi tenzüktaki. Iba denji ano külemi 1300 cell group members tem, leaders tem tashi shimer iba arogo ya nungi ta odagi. Iba ajanga dang asen arogo ya tanü takok tulu ngua odagi. Arogo nung inyakyim ka lia asünung, mapangi tonger, kümshi, arogo nung tenzükertem, voluntary tenzükertem, südi angur. Aser iba denji külemi ano parnok melenji tasen shimoker. Taküm küma asen arogo nung 156 südi agütsür, aser parnok melen 179 tashi tasen shimoka aniogo. Tanü asen arogo nung, tenzükba wadang nung koi nunga anener. Nenok ajak dang arogo tenüng nung kanga dang pelar ni ta ibaji tamasa shisemer. Nenoki arogoi nenok dak ajitetba, sempet tajung ajiteta nenok jaoker, nenok arogo wadang nung tenzüktsüba atema, nenok nem mapa balala nung, ministry balala nung nungloktsüba, nenoki kanga dang meranga tenzükogo. Nenoki nenok dak aliba sempet tajung, shisa tajung, aser nübu, rongsen, aserbo sarasadem agi arogo nungitba ajanga tanü asen arogo tesüngmangtsü takok ma nung len anir tsüko ni ta. Arogoi pelabaji dang masü saka arogoi nenok mapa tajung kodanga mamadoktsü ta ibaji shisemer. Nenok dang masü saka nenok kinungtsürtem, kinungburtem, jala jabasotem kanga dang sacrifice-a parnoki nenok arogo wadang indang bendanga tenzükdang parnoki nungitba atema nenok kibongtem ajak dang arogo tenüng nung kanga dang pelaba shisemer. Arogoi nenok nem meyipa agütsütsü kecha mali. Saka arogoi sarasademer nenok kija kibongja Tsüngremi maneni moajang ta sarasademtsür. Asen tianglur Tsüngremi ya nenoki mapa tajung inyakbaji nguogo ni. Aser asen tianglur Tsüngremi nenok kechi südir saka nenok kija kibong dang masü saka nenok semchir semnur tashi iba temoatsüji nenoki agizüktsüogo ta arogoi sarasademtsür. Tanü inyakyim ka ajanga arogo nung tenzükba wadang nungi nenok anener. Saka asenoki meteta lir, arogo nung tenzükbaji kodanga tatem maka. Akümli wadang tashi asenoki tenzüka aotsüba dang asenok. Anungji asenoki külemi meranga tenzükti ni ta asüba ibaji shisemer. Asüng ya nü ano asen arogoi nenok nükbo teyari akina arur bangla, nenoki imli bilema arogo nungi ta yarang mano ta asüba ibaji shisemer. Tanü ano yangi arogo nung tenzüktsü asoshi koi nunga tasen shimokogo, nenok ajak kanga dang pelashisa arogoi agizüker. Nenok kanga dang mazüngba taküm ka liaka arogoi, nenok dak tajung ajiteta, nenok sempet tajung alibaji nguteta, asen arogoi nenok dang arur mepishidang nenoki ajemalua nenoki arogo dang hai ta nangzükba atema nenok dang kanga dang pelar, aser nenok kanga dang tenüngsang agütsür. Nenok sempet tajung agi asen arogo tenzükba ajanga asen arogo tejakleni aniotsü ta asüba asen arogo teimla tulu lir. Aser iba nungji arogo Tsüngremer temoatsü nenoki agizüktsü ta asüba ibaji shisemer. Tatemsa yangi asen arogobur dang ya dang shiner. Asen arogo nung tenüng jateta asenok ajak meinyakaka, asenok ajak ya Tsüngremer tenzükba wadang nung shilem agir kaka lir. Asenok ajak ya Tsüngremer lu nung tenzüker kaka lir ta angateti. Tanü asenoki pei tangatetba nung, pei shisatsü, pei sempet tajung, rongsen aser nükbo sarasadem agi asen arogo nungitba ajanga, tanü asen arogo ya nokdakteta lir, jajateta lir, aser iba tashi takok tulu ma nung len anir tsüko ta, asen arogobur ajak dang arogo tenüng nung kanga pelar ni ta ibaji shisemer. Arungma asen arogoburtem, asenok ajaki külemi taka amteper longjemer sarasadema asen arogo, iba Tsüngrem arogo ya asenoki Tsüngrem dak rangloka, külemi nungi ta yaria pa maru tashi tenzüka odi ni ta ibaji ayongzüker. Tsüngremi asen arogoburtem ajak moajang. Tang mapang nung asenok den tenzüker melentepa mapang agidi, aser iba sentong atema asen sanaker Reverend Aiwati Jamir pa nem agütsür. Temeim sentong lenir, aser aküm tsübua aliba asen tongtio jembir. Arogo nung tenzüker külen, küm aika pei sempet tajungtiba agi contribution tajung agüja tenzüker anenertem koi nunga lir. Aser ano tanü tasen shimertem koi nunga arua lir. Aser ano amangba purtem koi nunga tanü yangi senena lir, nenok ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem ibaji mezüngbuba metetdaktsür. Tanü ya asenok asoshi iba anogo ya kanga dang tongtibang, anogo aser kanga dang tongtibang sentong ka lir. Kechiaser Dimapur Ao Baptist Arogo tanü tashi koba wadangtem inyaka arudagi, iba ya tanü shinok anener, parnok contribution ajanga, aser parnoki bendanga agüja tenzükba ajanga tanü iba arogo, iba jenjang nung nokdaka lir. Ano, tarutsü asen arogo, Tsüngrem sentong nung bener aotsü asoshi kechi inyaktsübatem lir, tanü tasen aitertem yagi bener aotsü. Parnok mangdang, parnok sempet aser parnok bendanga agütsüba tenzükba ajanga dang iba arogo tejakleni bener aotsü lir. Anungji item tenzükertem melentepa sentong ya kanga dang tongtibang sentong ka ta asenoki agizüker, aser iba sentong nung Tsüngremi asenok ajak moaja anidagi kanga dang pelar. Mapang kümzüktsü asoshi, ni tanenertem tenüng ajatsü, aser nenok tenüng ajadang, nenok koba menden nung mena lir, idakji nokdaka atettsü asoshi ni mepishir, nenok nokdaka atedang sarasadem ka agir külen tembangtsü ta asütsü. Tenüng ariteba züngtsü, tera aibelen azüng yongjia, nenok ket nung ya lir asünungji, nenoki ibaji angateta nokdaktsü asoshi mepishir, temelenshiba kar lir, aser kar mazüngtsüla lirtemji mazüng aotsü ta asütsü. Anungji süti akirtem koi nunga lir, ni tenüng azüngdang yimli bilema, nenok mena aliba tesem nungji nokdaktsü asoshi ni mepishir. Deacon, board member nungi, Dr. T. Jamati Longkumer, Tangkan, Mr. I. Rentikaba Longkumer, Signal, Mr. Yimti Jungshi, Jangkiri, Merali, Mr. Temjinyanger, Longmen, mapang sür nungi, Sendilemba Tangkan, aser Lima Yimjen Tangkan, Mijungjang Yimjen Town, Imti Sashi Town, Mar Imsong Town, Takuchiba Town, Aomayang Kichu Semetem, Mi Nüngsang Yimjen Yensem, Tsükchimar Yensem, Pangiliba Yensem, Talidushi Signal, Temsü Longchari Signal, Mar Susang Merali, Yimli Sengkem Merali, taser number 15 ji malitsü, 16 nung Mr. Sübong Ao Longmen. Arogotsür tenzüklatem, Moalemla Longkumer Tangkan, Chuba Kadila Tangkan, Tia Kümla Semetem, K. Alemla Signal, Moanaru Merali, Pangermongla Longmen, Sendilemla Longmen, Sengti Kongro nungi, Rongsen Lemla Town, Abokla Longkumer Yensem, Repkayangla Semetem. Youth Ministry nungi, Moameren, Vice President and President, Moanaro Ozüküm, AGS and General Secretary, K. Tali Jamir, Advisor cum Treasurer, Signal, Imnawamang Jamir, Executive Member, Merali. Choir member nungi, Yatet Tula Tangkan, Temjen Yula Tangkan, Temsübokla Tangkan, Temsümela Tangkan, Sajung Sanglir Tangkan, Chuba Kümla Tangkan. Town nungi Jongpongjila Town, Misenla Town, Moalila Town, Mikala Town, Anungba Ao Town, Mianükshi, Mianükseng Town, Limasangla Longchar Town, Bendang Temsü Town, Late Yimli Temsü Semetem, R. Asenla Semetem, Amenla Semetem, Sendiyangla Semetem, Chuba Senla Semetem, Atula Semetem, Yimtimatsüng Semetem, S. Meren Semetem, P. Alila Yimsung Semetem, I Sendiwabang 30, Amak Yimjen 30, Mayangchitba 30, Tongpangkokba 30, L Sübubela 30, Imna Tola Amlari 30, C Alemla Yinsem, Mapula Yinsem, Porsenla Yinsem, N Asangla Yinsem, Temjen Lemtur Yinsem, Akang Tuzong Yinsem, L Atula Signal, Süpong Tola Signal, Atenla Kichu Signal, K Yimsütushi Jamir Signal, Tongpang Yimsong Signal, Pangti Nokja Signal, Asemwati Signal, Chuba Nungla Signal, J Alemla Longkumer 40, Bendangrenla 40, Temjen Nungla 40, Nüngsang Temjen 40, Maong Ozüküm 40, I Kadang Aier 40, Lanu Temsü Longchar 40, Yimna Onen Longmen, Yimlipongba Longmen, Apong Ozüküm Longmen, Yarila Longmen, Moa Inla Longmen, Opanglemba Yongküm, Yimkonglemla Yongküm, Bendangla Tino Yongküm, Apong Imjen Yongküm, Rongsenwati Yongküm, S Alemla Yongküm, Mi Makzük Yongküm, Late Sashitsüngla Electrical, Mr. Nüngsang Manen Electrical. Christian Education Ministry nung, Christian Education Ministry, Moyatushi Tangkan, Süpong Tola Tangkan, Nüngsang Yula Town, Imna Lemba Jamir 30, Tushisenla 30, Temsenaro Yimsem, P Narola Imsong Yimsen, Lanumenla Yimsen, Tongdang Aibongen Yimsem, aser Imnawati Signal, Temsenenba Signal, Yimyunenba Longkumer Signal, Watinaro Ao Signal, Kilemla Imjen Signal, Lanusenla Imjen Signal, Matsüng Pongen 40, Wangshi Inla 40, Alemba Longchar 40, Tenla Mongla 40 Oriental, Limatola 40 Oriental, Temjen Naro Longmen Walford, Ozüng Chungla Longmen, Mi Chungla Jamir Longmen, Chuba Lemla Yongküm, Martsüngla Electrical, Moanuchit Electrical, Wabang Meren Electrical. Christian Education Board nungi Mr. Pangchong Yensem. Home Evangelism and Counseling Ministry nungi Yimti Sangla Tangkan, Temen Waling Tangkan, Nungshi Temjen Tangkan, Amongla Yimjen Tangkan, Temsüchungla Town, Lima Inla Town, Achungla Town, Nokinsangla Longkumer Town, Senkazüngla Town, K Ayangla Town, C Alemla 30, I Ayangla 30, Temjenlemla Yinsem, Yimnala Yinsem, Yimtiwangshi Yinsem, N Atila 40. Taba Ola nungi, Moa Temsü Pongen Tangkan, Uti Sengla Tangkan, Chuba Menla Tangkan, Moa Senla Town, Bendang Naro Lemtur 30, Imti Naro R Aier Yinsem, Maong Inla Yinsem, Salang Tushi Ozüküm 40, Alemba Longchar 40, Atila Waling 40, Sangtsüng Longchari Yongküm, Meren Temsüla Yimjen Yongküm, aser Mission Board nungi Dr. Saku Yimjen Tangkan, Mr. Mozen Aier 30, aser idaki zülua maliba ano Editorial Board nungi Dr. A Sendiyula Town, aser Mr. P Tiamongba Aier Yinsem. Tanü ajak agi 167 tang list nung agüja lir, aser tanünertemji itemji asütsü. Ni asenok den Laishiba tukong ka nenok nem iba ya dedicate sütsüner, Lai tukongji Mati tapu 25, tukong 20 aser 21. Mati tapu 25, tukong 20 aser 21. Idangji muri pungu agizükbai, ano talila muri pungu bener arua ashi, Kibur, Nai kü nem muri 5 agütsü, ajiang, ni ano muri 5 talila ajangzüktsüogo. Pa kibur iba dang ashi, lanlia, tajung aser temulung lemtetba kibur, oset ishika madak, ne dak temulung lemteta liasü, ni na oset aika madak yutsüdi, na ne kibur tepela daki yang. Nenok tenzükba nung, Tsüngremi agütsüba taküm, sempet, aser mapang rongsen tulu agüja, Dimapur Ao Baptist Arogo tenzükba asoshi, arogoi nenok ajak dang kanga dang pelaba olen ka agi ibaji shisemer. Nenok mapa tajung, taba otsü nung teti alitsü. Dimapur Ao Baptist Arogoi nenok tenzükba wadang, nenok tenzükba mapa kodanga aji mamadoktsü. Tenüngja, tenzükba, tenüngteta, tenzükba nungi, tanü nenok mapang tatsüka asoshi süti agir. Süti agir liakasa nenok shisatsü, aser nenok tamang sarasadem, aser nenok teyari ajanga arogo ya bener aotsü ali nungji, maneni arogo den yariteptsü asoshi, mulunga sarasadema lidaktsüner ta asüba ibaji mepishir. Ano tarutsü nung, Tsüngremi mulungba süra bangla, lenmang balala nung, aser tenzükba balala nung, nenok aita arogo nung tenzüktsü asü nungji, iba asoshiji sarasadema yongya adar ta asüba, nenok dang pelaba ojang ka ibaji lemsateper. Ni asenok tanurtem kuinaka lir, nenok asoshi ni ano iba lai agütsüdi. Kibubai na moajang, aser ne ka liang, Kibubai pa tejak ne dak yalokjang, aser ne dang yimli bilem sayuang. Kibuba tejak ne tsütsü meyipdakjang, aser ne nem tesünep agüjang. Sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, ne sentong balala ozü arogo asoshi mapang balala nung nai agütsür. Ano iba arogo, tanü iba jenjang tashi anir aruba, aser ano Kibuba nai ozü arogo anir aotsü asoshi ne sentong balala lir. Aser iba asoshi nai mapang balala nung ne tenzüker tajung onok nem moatsür. Kibuba, ozü atianutem, nai shimtetba ne tenzükertem kuinaka, nai agütsüba sempet tajungtiba agi bendanga agüja, Dimapur Ao Baptist Arogo nung na tenzüka lir külen tanü tenüngteta ajaba nungi süti agitsüba mapang tongogo. Tsüngrem, nai parnok amshiba asoshi, aser nai parnok ajanga iba arogo iba jenjang tashi anir aruba asoshi, hallelujah, tanü nem tenüngsang agütsür. Parnok tenzükba nung ya nena liakasa, arogo asoshi nüktang tulitiba parnok asütsü. Arogo asoshi parnok arangshidak longzük tajungtiba parnok asütsü. Tsüngrem nai ano parnok nem ne shisatsü agüjang. Anema aliba taküm agüjang, arishi moajang, aser yamaji Kibuba arogo asoshi kanga dang tongtibang taküm kaka parnok sütettsü Oba nai yariang. Tsüngrem, ne tenangzükba ama, parnoki ne arogo nung koda bendanga agüja na tenzükogo, na tenzükba asoshi ne tenangzükba temoatsütem jenti lir asünung, parnok taküm nung, aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba parnoki tenzükba asoshi, parnok dak nungi jakzükba chirnur semchi temnurtem ajunga asoshi, O Tsüngrem, ne temoatsü mola mushia parnok nem agüjang ta sarasademer. Kibuba nai parnok ajungketa amshiba ajanga iba arogo nem, Kibuba ne temoatsü jenti agütsüba asoshi tenüngsang agüja. Aser Kibuba parnok taküm asoshi ne nem tenüngsang agüja. Ano Kibuba dak nungi lia aodang parnok taküm kibongtem nung ne temoatsü tena, ano Kibuba na asoshi amshitetba taküm kaka küma temaba nung nai parnok ajungketang ta, na nungi ne temoatsü meshia tenüngsang agüja sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Kanga dang pelar amentsü mepishir. Ano list ka züngdi, aser ibaji 2024 küm ministry balala nung tasen shimertem asütsü. Aser ni iba nenok tenüng ya züngdangbo nenokbo yangi atutsü asoshi ni mepishir. Kiyong nung tenzükertem shirnok, ibaji kiyongertem ya nenok tejakji ngura bangla, ibaji tali tejangjaba asütsü, aser meteta nenok asoshi sarasademtsübaji kanga dang tongtibang, anungji ni tenüng azüngdang nenok iba pulpit, iba platform yagi atutsü asoshi ni mepishia nenok dang aji asüngdanger. Tasen aitertemji, Deacon Board nung, Dr. Sako Imchen Tangkan, Mr. Limatemsü Jangkiri Signal, Mr. Tajungkoba Merali, Aser Dr. Temjenmongba Longman, nenok ajak atutsü mepishir, ni tenüng kara dang azüngtsü anungji kara kara dang adong. Mapang sür nungi Tinowabang Tangkan, Merenwalin Tangkan, Imliwabang Town, Imliyanger Imsong Town, Michuba Town, Tongpang Nungshi Town, Sentitushi Semedem, Temsüwabang Yinsem, Aisadem Aier Yinsem, Yimboksüngba Yinsem, Temjenwati Signal, Temjenwati Longkumer ano Signal, Yimtimongba Merali, Tongpangkokba Merali, Litemyanger Longmen. Arogotsür tenzüklatem, Apenla Longchar Tangkan, A. Narola Tangkan, Alemla Pungan Town, Opanglemla Semedem, Nükenkala Yimjen Merali, I. Anungla Pungan Longmen, Sademongba Longmen. Süngti kongrong nung, Yimyabangla Town, Sendimela Semedem, L. Ayangla Yinsem. Youth Ministry nung, Akangnungba Semedem, Vice President, aser Misenla, Assistant General Secretary, Tangkan, Mr. Lepzük Jamir, Advisor cum Treasurer, Signal, Yimusen Aier, Executive Member, Signal. Christian Education Ministry, Sübongtemsü Tangkan, Moamenla Pungan Tangkan, Nokjala Aier Town, Sashimela Semedem, Moadaro Semedem, Yimtinükla Yinsem, Yashimongla Yinsem, Merenkaba Yinsem, Moatemsü Yinsem, Sentinungla Signal, Moasenep Signal, Senep Nüngsang Aier Signal, Yangermenla Signal, Ayanla Signal, Tinumongla Signal, Longtimen Signal, Limasashi Signal, Dr. Temjenmenla Jamir Longmen, Ashila Ao Longmen Walford, Tushikala Longmen Walford, Nüngsang Temjen Pungan Yongkam, Senep Longchar Yongkam, Tia Chungla Longkumer Electrical, Akala Jamir Electrical, Moanuchet Electrical, Wabang Meren Electrical. Aser choir member nungi, choir member Sübongtula Tangkan, Bendang Sangla Tangkan, Tainla Longkumer Tangkan, Akangmenla Kichu Tangkan, Temjensungla Tangkan, Yimchawabang Tangkan, Yimtipukyam Tangkan, Sensu Inla Town, Yimtisangla Town, Ainla Chiden Town, Bendangla Aier Town, Chubala Town, P. Yimtisashi Town, P. Yimdangtiba Aier Town. Alilemla Semedem, Sentisangla Semedem, Tiajungla Semedem, S. Anungla Aier Semedem, Kilemsüngla Semedem, Tsüktilemla Longchar Semedem, Merenlila Semedem, Temsübokla Semedem, Moanüngsang Semedem, Talilemba Semedem, Sübongwati Semedem, Tsükjemtuba Semedem, Limasenep Longchar Semedem, Tushilemba Semedem, Tiamer Nimjen Semedem, Akümla Yinsem, Putusangla Yinsem, Yimdangla Yinsem, Sashi Yinsem, Temsü Yinsem, Yimsütushi Yinsem, Semsakokla Signal, Moasenla Signal, Moainla Signal, Susan Longkumer Signal, Moanükshi Signal, Yimkongsashi Signal, Yimtiliba Signal, Mayangtemba Longkumer Signal, Sashila Yimsong Merali, Hilan Merali, Yimshi Yimshila merali, Atila Ai merali, Azüngla merali, Akümla merali, Amongla merali, Atula Jamir merali, Yimti Wabang merali, Yimsenok merali, Sübongnungba merali, Pangarchiba Kichu merali, Limakümla Longman, Hotolichishi Longman, Asenla Yimsong Longman, Amenla Kichu Longman, Tatongla Longman, Sadem Inba Yimsong Longman. Yimkümtemsü Longman, Armeren Jamir Longman, Yimli Tongzük Longman, Tsübongwadi Aier Longman, Temsüinba Longman, Temjenlila Yongküm, Akokla Aier Yongküm, Washi Inla Yaden Yongküm, Bendangsüla Yimjen Yongküm, Asangla Jamir Yongküm, Awadi Longkümer Yongküm, Tiamongba Yimsong Yongküm, Temshijung Longkümer Yongküm, O Abangtula Electrical, O Amenla Electrical, Limanaro Electrical, Temsürenla Electrical, Matemla Electrical, Yimkongsenla Electrical, Rongsenshilo Electrical, Ao Aküm Electrical, Sendichuba Electrical, Zülubongen Electrical, Lima Nochet Electrical, Moatemjen Electrical. Taba Ola, O Ajungla Tangkan, Yimti Senden Semetem, Washitemjen Merali, Moajungla K Jamir Longman, Yimbangkokba Longkümer Longman, Lima Tsütir Longman, Alongla P Imsong Yongküm, Pongjet Longchar Electrical. Music Committee Member, Mr. P Bendangmongba Town. Home Evangelism and Counseling Ministry nung, Rarenla Tangkan, Temjinsula Tangkan, Süngjemkala Tangkan, O Chubala Tangkan. Along Jamir Town, P Anongla Town, Washibukla Town, Ozüngchiba Town, Katemenla Semetem, Amongla Yimsong Semetem, Bendang Naro Jamir Semetem, Repatemjen Semetem, M Chujang Waling Semetem, Yarikala Yinsem, Lanulemba Yinsem, I Bendang Ao Yinsem, Chongpong Maktet Longkümer Signal, Yimja Temsü Merali, Chubala Merali, Sübong Aier Longman, Noktang Yongküm, Tushitsüngba Yongküm. Mission Board member nungi, Mr. T Lano Lemtur Yongküm, Dr. Onen Jamir Merali. Taküm tasen shirmer list nung alirji ajak agi 199 asütsü, 199. Laishiba ka azünger, Johan tapu 21, tekong 15 nungi 17 tashi. Parnok chiyongzüker külen, Yisui Simon Peter dang ashi, Yona chir Simon, item dangi tali nai ni meimer asü? Simon-i pa dang langzü, Hao Kibuba, ni na meimer ta nai metet. Pai pa dang ashi, Kü san janutem mesüang. Pai pa dang ano tanaben ashi, Yona chir Simon, nai ni meimer asü? Pai pa dang ashi, Hao Kibuba, ni na meimera ta nai metet. Pai pa dang ashi, Kü santem nükang. Pai pa dang tasemben ashi, Yona chir Simon, nai ni meimer asü? Yisui nai ni meimer asü ta pa dang tasemben asüngdang nung Peter jashi. Anungji pai pa dang ashi, Kibuba, nai ajak meteter, ni na meimer ta nai metet. Yisui pa dang ashi, Kü santem mesüang. Tsüngrem tenzükba ibaji temeim mapa ta asenoki iba laishiba nung yagi angur. Tsüngremer santem mesüba aser pa santem ketdang asüba mapa Tsüngremi asenok nem nungloktsü. Dimapur Ao Baptist Arogo nung Tsüngrem tenzüktsü asoshi taküm küm tenzüker tasen kuinangka shimogo. Nenoki arogo nung nenok taküm sempet aser nenok mapang tenla tajung agüja, tajungtiba agi tenzüktsü pela agizükba asoshi arogoi nenok ajak dang kanga pelaba ibaji metetdaktsür. Nenok tenzükba ajanga Tsüngremer sentong jenti asen arogo nung ataloktsü ibaji sarasadema atar. Tenzükba wadang agizükba asoshi arogoi nenok dang kanga pelar. Parnok yangi noktaka alidang, item tenzükertem asoshi ya, asenok lokti ajaki külemi sarasadem ka agütsüner. Aser sarasadem nung bilemtettsü asoshi, Tsüngremi asen arogo nem taküma tenzüker tajung jenti, tenzüker tajung 199 aji moatsüogo. Anungji Tsüngremi asen nem tenzüker tajung moatsüba asoshi tenüngsang agütsütsü. Tanabuba nung, parnok tenzükertem kuinangka taküm aiter, parnok taküm, aser parnok kibongtem anema lia, arishia lia, Tsüngrem tenzükba nung, parnoki temoatsü agia tenzüktettsü, Tsüngremi parnok moajang ta parnok taküm aser kibongtem asoshi sarasademtsütsü. Tasembuba nung, tenzükba nung Tsüngremi ajungketa moaja parnok amshiang. Arogo asoshi, aser Tsüngremer yimli asoshi, parnok Tsüngremi amshitetba taküm kaka küma. Aser parnok ajanga Tsüngremer yimli züngdaktsüba taküm kaka parnok sütettsü, iba temoatsüji agüjang ta asüba, iba onük asemji bilemteta, asenok ajaki shilem agi külemi sarasademdi. Temeshi takoksang kodaker taküm Tsüngrem Oba, Yisu ne temeim ne taochi ne yimli bilemtela asoshi, Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Oba, yangi Kibuba Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi, nai Kibuba tenzüker tajung jenti moatsüogo. Oba, ya asoshi onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Nai moatsü nung, nai ajungket nung, nai yari nung, O temeshi, temeranger takoksang kodaker Tsüngrem Oba ne dang pelar. Parnoki Kibuba iba arogo nung aidagi tenzükdang, O Tsüngrem Oba, na temoatsü nung, aser Kibuba anema aliba taküm lia, arishi talang lia, O Tsüngrem parnoki na tenzüktsüsa, Tsüngrem ne temoatsüba ajanga nai parnok ajungketang mano ta Yisu ni ne kenung dang benanga adoktsür. Na tenzükba temoatsü parnoki ajangzüktsü. Na tenzükba nung atakatem masü saka ne temoatsü talubusa parnoki moa tenzüktettsü. O temeshi kodaker Tsüngrem Obai, nai parnok ajungketa amshiang mano ta sarasademer. Kibuba tenzükba wadang nung parnoki südaka inyaka alidang, Tsüngrem, temang majungba agi, mesüra bangla tsükdangba balala agi, ne wadang nung Kibuba mapang magütsüta jada asüba tia parnoki majangshitsü. Tsüngrem nai anema tokjang mano ta ne dang sarasademer, arishi talang nai parnok nem agüjang, na tenzüktsü asoshi jangrapangraba nai parnok nem inokjang, aser Kibuba nai balaka dang temangba jenjang nung ajungketa amshitetba tenzükertem parnok sütettsü. Tsüngrem nai parnok moajang mano ta. Item ne tenzükertem, nai shimtetba nüburtem, ano maneni ne kenung dang benanga adokshia, na nungi parnok taküm kibongtem asoshi ne temoatsü mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Kanga dang pelar, nenok aotsü mepishir. Taküm Dimapur Ao Baptist Arogo tenzüker shimba nominating committee nung, tenzükertem tenüng aika dang aji shima mapa nungloktsüogo, arogoi nenok dak temulung lema mapa nungloktsüba ama, nenoki kanga meranga tajungtiba agi inyaker külen, tenzüker tajung jenti bena aruba asoshi, arogoi nenok dang kanga pelar ta asüba iba ojang kaja lemsateper Tsüngremi moajang. Tsüngremi asenok ajak nem temoatsü balala moaja lir. Dang karbo sports nung ajung, yangi mena lir asenok choir kena tentsü nung kanga ajunger. Aser yangi mena lirtem asenok ajak angatsü nung temoatsü lir na. Tang mapang nung asen choir nem temeja ken benarutsü mapang agütsür. Asen taba nung fellowship balala nung choirtemi tetidang ken tajung ajanga telok ayongzükba atema choir danga pelaba metetdaktsür, ano tanü yangi choir ken mejemer aser shirnokisa ken tajung onok dang lemsatepogo iba ya Tsüngremi maneni nenok moajang. Tang mapang nung Tsüngrem o bener arutsü, Kilir Sa Tenzükba Mati 20:25 nungi 28, tang asen speaker nem mapang agütsür. Asen sanükertemi anir, iba kilembok nung Tsüngremer lokti shinok dena lir, nenok ajak dang kümtasen salem metetdaktsüba den Tsüngremi asenok ajak temoatsü balaka agüjang tabaji sarasadema nenoki shilem agitsü maongka tulu agütsü nung kanga dang pelashishia nokdaker aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Asenok nem agüja aliba lai tukong asem lir. Ibaji Mati tapu 20:25 nungi 28 tashi nung zülua aliba nungi asenoki Tsüngrem o lenjaki aotsü. Osang tajung zülur Mati yamai shisemer. Saka Yisui parnok dang pa dangi ja ashi, bendanger yimsüsürtemi parnok madak kibur akümer, aser parnok tulurtemi parnok madak tashi amshir, aji nenoki metet. Nenok rongnungbo yamaji masütsü. Saka koda nisung chiri tenzükdaktsütsü masü saka tenzüktsü aser aika alang pei taküm agütsütsü aru, yamaji nenok rongnunga shibai tulu kümner pa nenok tsütsü, tenzüker asütsü, aser nenok rongnung shiba temaba sener pa nenok kilir asütsü. Ibai Tsüngrem o sarasademdi. Tematiba nung aliba Kibur taküm Tsüngrem, na temeim kanga dang olura, na taochi talubusa onok nem makaplokja lir, tanap idaki iba arogo nung tongtibang shilem ka nung, koi naka iter na wangatsü asoshi sarasadema mokreba lir, O Kibur taküm Tsüngrem, na atenba, na Tanela Temeshi ain alima nung jungka tokbaji onok nem talidang jangja metetdakjang. Aser na lar shibai nokdaker na wangena agütsür, Kibur taküm Tsüngrem, na osedakjang. Na ain nung, na Tanela agi, alima metetba yong, alima metetba tsütsü masü saka Tsüngremer ola nungi aruba aser tangashirtem tejembir aser tangashi ajunga nai moajangma. Mapang talangka onoka mener saka Kibur Yisu onok nem sengjema mokrama alitsü tanela tashi agüjang ni ta ne dang tashi meshi sarasademer Kibur teti na mulungsang. Amen. Meimchir kati kodang pei taküm tetezü angateta kümer, aji alima yimya tsütsü nunga ta südi. Iba ama kodang angateta kümtir dangji liba liru tsütsü renloka kümer. Kodang apao küm 6 ajung, iba mapangji pa aser tenu asem lajar küma tok. Ajungba na dang tetsü tebu na lendong tulua jurua iba alima nungi taküm moa tok. Iba mapangji apaoi tebilemba ka aru. Ketsü koka na mali, kenu asem lir, tetsür ana aser tanubo sangji tebur. Anungji par asem shiba yaritsü, pai bilemlok, ni tambusang asünung joko ni ketsü koba na shilemji, tenet inyakbaji ni ka takümi benarutsüla ta pai angatet. Aser parnok school züi yoktsüba, züngdaktsütsüba, sobu sülam nungi tenzüker parnok iba lima nungi liyonga aotsü asoshi, pai ajayangtsüla tabaji pai pasasa pa taküm nung angateta aküm. Tetezü ka, taküm tetezüji pai angatet. Aser pai taküm tetezü angatetba yongji pai pa taküm nung tip tema litettsü asoshi pai mulungtet aser yamaji inyak. Küm tasen den külemi idaki Khristar nütsüngtem mirjang aika tanap idaki mokrama mena lir. Tsüraburtem lir. Aser karbo joko onok ama taintem, tambur tantsürtem mena lir. Kibong lanua aika lir, aya sangurtem, Tsüngremi sakloka aliba teloktem idaki tanap mena lir. Saka iba dakji alaka tongtibang kaji idaki tanap arogo nung tenzüktsü asoshi parnok 199 tashi luden balala nung tenzüktsü asoshi shimbatem mokrama mena lir. Anungji asenoki angatettsübaji Khristan ka taküm ya, Khristar tamai tsüketba aser pa dak ajemdaker yangluba takümji lir. Khristan ka ta asübaji, sobaliba tsütsü nungi dang cultural Christianity masü ya. Aor ajunga Christian akümerji nia Christian ako ta asüba masü. Saka Khristan ka ya, pa takümba ya, la takümba ya Khristar meimchir ka ta ako ya. Khristan tamangbaji ya bilemlokba shisatsü ka dang masü, saka ibaji meimchir ka lirbaji shiba meimchirbaji Khrista lir. Anungji Khrista tamaitsü aketba, Khrista tajentsü agi asenok dak ajenloktsüba, pa dak ajemdaker yanglubatemji asenok lir. Christian life is characterized and shaped by a person, not by a concept, but by a person called Jesus Christ. Ni amanger, kilir sa tenzükba, kilir kasa ajemalua, tenla tulua kecha tenzüktsü asoshi onük ya asenok asoshi tematiba nungi jungkaya tokba mapang ka südakjang. Asenok ajak temoatsü ngura aotsü atema asenoki sarasadema mener. Ni olung asem benaruner. Mezüngbuba nung taküm tetezü. Asenok taküm ya Khristai jangja-shidaktsür ako. Aikati alima tsütsü bilemer bangla asenok taküm ya alima yimya lanagi asenok pua toker tali tajungba lani anitsü südi ta bilemba ishika lir. Kari bilemer iba taküm ya psychological. Oda telungtiba nungi nunguta toba iba tangatetba jagi asenok jungti süng ta bilemba lir. Alima ren asang mesüra bangla tapu tapu tangazükba temetetbaji junger, aji kanga dang junger. Saka nenok Yisui ashir, saka Yisui parnok pa dangi aja. Mati kaket nungji ashia ko, saka Yisui parnok pa dangi aja. Tasen lai nung ajabaji Yisui dang ja lir. Pai ajabaji tasen lai tsütsü mungintemi züluba nung shisemer, pai ajaba nungji kotaker ola tensema lir. Tetezü Tsüngremi ajaba, Tsüngremi Khrista nung ta südi, pai asenok ajabaji, pai pa dangi ajabaji, ibaji alima ola ka dang masü. Meimchir ola ka dang masü, nisunger alima nung aliba ola ka dang masü, pai ajaba nungji Tsüngremer kotaker ola tensema lir, tetezü Tsüngrem ain kaketa lir idakji. Aser shinoki pai ajabaji angateter. Shinoki pai ajabaji jungjunga angateter, angashiba dang masü. Saka angateta kümba. Itemji agi Pauli Roman 8 aser 28 nung Pauli shisemba ama, shinoki pai ajabaji angateter, pei taküm nung lir, itemji Tsüngremer leniba tsüngsü nung jajartem lir. Tanep idaki Yisu Khristai asenok ajak ajarako. Asenok asak jaoker, aser kechi atema, tekümtet agütsütsü atema. Iba ama tekümtet agütsütsü atemaji yimsü nung keta senertemi kaket aika zülua lir. Christian pai dang masü saka yimsü balala. Item nemi taküm agütsütsü indangji mapa agi ethics. Mapa agi pei sasa discipline pei nung ya tokba, pei sasa meranga meranga bushiba yongdang ngutetba ashi Tsüngremi aru semdangba mangutsü. Saka asenokbo tasen lai nungji ashir, pa iba limai aruba ya shinga atema masü. Alimai aruba ya tajunger temeshibur atema masü saka leni maortem. Tanela nung mokmin sa lirtem. Ano tanela nung anünga lirtem asoshi teti taküm agütsütsü, talubusa agütsütsü atema pa aru, aser iba nungji tensemtsü asoshi pai asenok jaoker. Anungji osang tajungji kechi, osang tajungji pa tekümtet, Tsüngremi agütsüba tekümtetji ngu angutsü asoshi asenok ajar. Khrista tekümtet agütsü asoshi pai asenok tanep jaoker. Nenok tepelemer aser kura tabenertem ajak ka dangi arung. Ni nenok nem anisüngzüka agütsüdi. Mati 11:28. Sadhutemi iba oji meshidang, yimsütsütsü mungin ta asürtemi meshidang, tar nunger otsü nung Tsüngremer nungi tenzüker iba lima nung poktetba tar nunger otsü mythology nung item nungja shisema maliaku yamai. Saka nenok kuinaka timtem ali, asenok aika iba anepdang tepelemertem lir, tsüburtem lir, chirnur asoshi shisabulur. Chirnurtem, tanü asüng, timtem tanü asüng kanga dang tejakleni aoba lima nung chirnurtemi nenoka timtem aika lir. Tsüburi mangatet, ozü tsüburi ni mangatet, ni dang aitsür ta asüba nung nenok aika dang alitsü akok. aji tanü iba tiaji tongogo. Saka idaki Yisui ashir, nenok koinaka tanep tanela nung khuret lir, shisapulurtem lir, khuret agi neneter lirtem arung mano, ni nenok nem anisüngzüka agütsüdi. Aji meimchir o masü. Tsüngremer o lir, anungji ibaji kanga dang tongtibang. Abenjagi Pauli ashir, taochi tulu aser Tsüngrem sempet agizükertemi Yisu Khrista ajanga taküm nung yimsü asütsü. Asenok shisatsü agi yimsü mesütettsü. Asenok mapa nung takok ngua tuba jagi masü, saka Yisu Khrista aliba jagi dang akoya. Anungji dang ken mejemer Charles Wesley ken 1500 tashi mejema toktsüba to, pai ken ka nung yamai shisemer. Shirnoki Tsüngremi ajaba olaji par narong nung angashir, idangji talobo taküm aser yimjung taküm meteta kümer. Charles Wesley ashibaji aji kanga dang shitak lir. Anungji Tsüngremer ola na narong nung tanep, na narong nung nedang oda sashia masü saka lasa na arung ta ajar sarbangla idakji taneptsü lir. Angashirtem asoshi taküm lir. Takümji dang masü saka talobo taküm Yisui ashiba mato aser yimjungbaji idakji alitsü. Tanabuba nung telemdang inyak langlang. Kechi oaji ta bilemtsü. Telemdang inyak langlang. Ingraji nung categorical imperative ta asür. Shirnok idaki zünga metetertem lir, nenoki meta lir, categorical imperative ji Immanuel Kant-i amshia lir. Tetezü kar, teinyaktsü kar asüngdangtsü menüngdaker. Ibaibo tematiba nungi, ibaibo alima junga nung sako universal. Anungji telemdang inyak langlang ta asübaji kechi Yisui ajaba tetemsü takümji kilir akümtsü lateta tuyur. Kilir akümtsübaji na mulung ta masü. Teinyaktsü, telemdang, teinyaktsü, inyak langlang. Ibaibo, ibai ani, idakji kecha tasüngdangtsü maliago. Ibaibo yamai ani, ta asüba. Anungji, nenok rongnung, Yisui ashir. Nenok rongnung shibai tulu kümner pa nenok tenzüker. Aser nenok rongnung shiba temaba süner pa nenok kilir asütsü. Aji tukong 28 nung tapu 20 nung to. Anungji Tsüngrem oji asenoki aroka ya sarasademba pelemdang arbangla, kilir ka taküm tiyongtsü nungji. Kechi, tangar tema kümdaktsüba. Asenok kilirtem, asenok ajak kilir asenok tekübok ya iba, aser tangar oludaktsüba. At the core of servant leadership is to put others above ourselves. Kodang iba ama o ya jembir, alimai mangateter. Koda ser onok ama ka tila kümtsü. Koda ser onok iba jenjang tonger nung koda ser tangar tenzük ta asüba asenok langko shishila sobaliba nung alirtem. Naga nungertem aika imai lir ko. Kodang Ron Grable-i New Testament scholar ka, Mennonite nunger ka, Baptist nunger asenok amai, Mennonite ji asenok Baptist amai dang, sectarian church tem lir. Pai kaket ka zülu, The Upside Down Kingdom. Tetezü langko shishila meyipa kotak yimli. Aji bilemdak, The Upside Down Kingdom. Idakji ashir, Yisu yashiba inyakyimji, kilir ka metsüba tulutibaji alutsüla. Aser kilir ka kümanyaktsüla ta asübaji alima asoshibo tesüngmangtsüka. Iba dangji upside down kingdom ta pai jatsü. Langkoshishila mipa kotak yimli. Tanü asenoki angatettsübaji, na koda temaba jenjangi tutir, tangari na tenzükdaktsütsü masü saka nai aser ni tangar tenzüktsü. Asenok Naga nunger koda tuluba kümtir, nüboi tenzüktsüla ta bilemer. Asenok kecha makamaitertem yangshi alir benoka agütsür, parnok yang asenok nem agütsütsüba shitakba agibo. Asenok office ya nung joko mapang shitak nung malir, mapa shitak nung meinyaker, Naga nungertem, Aortem, asenok Yisu Khristai par yimlibaji alima langkoshishila kümdaktsüba nungji asenok atentsüla. Kodang asenok iba ama nungji tentir, alima item yabo tera meshitak ta asütsü. Alima tsüngdang meshitakerji shitakba. Trouble makertemji asenok asütsüla. Tetezü rongrong adokdaktsürtemji asenok asütsüla. Tetezü shitakba rongrong tamajungtsütsü masü saka rongrong tetezü tajung küma yanglushitsü rongrong adokdaktsürtemji tamanger Aortem asütsüla. Amen? Amen. Ibaji tanü asenok Naga lima nung tonga tokogo. Anungji dang, koda temaba jenjangi atur pa dak ajika tila kümer tenzüker bangla Naga lima ya ajungtsü. Doctor asang, nurse asang, tesayurtem asang, sorkar nung mapa balala nung asang, mesüra yimtenzü tanishirtem asang, asenok iba kilir takümbaji asenoki nüngdaktsü, ibaji Yisu Khristai nungloktsüba. Ibaji categorical imperative baji aji lir. Telemdang inyak langlang. Idakji kecha asüngdangtsü nüngdak mali. Ibaji Tsüngremer mapa. Tsüngremi nungloktsüba mapaji lir. Anungji asenok tesem balala nung, nüngdak balala nung asenok nem shilem agüja lir. Alima ya na, adianutem Yisui Johan, pai sarasadem nung Johan 13 nung shisemba mato. Ya na, ya asenok ajak ya Tsüngremi shimbatem dang akok. Kari bilemer idaki onok pastortem mena alirtem ya itemi shimba ta no. Onok ya dang masü ko, nenoka shima lir ko, doctor akümtsü shim, politician akümtsü shim, tulur akümtsü shim, nurse akümtsü shim, aser balala, tanü IT, information technology nung alirtem aika, ya sangurtem lir, container-tem lir, sports ayartem lir, nenoka ajak Tsüngremi ajabatem akok. Anungji na Tsüngremi ajaba ama, teinyaktsü kecha lir, kilir ka küma yakang. Asenoki tanü, asenok sobaliba nung bilemer, kangkan bilemer, ta, koda tain kümdir, pa dak aji ajungai akümtsübutsüla koda aser. Ni tain akümyong kala kü dak akümtsübutsü kecha mali nung koda. Ni kecha yaka maka nung koda. Saka asenoki amaji bilemer. Aya sangurtem. Nenok idaki mena lir ko. Young people. Onok dang tai tokangma. Onoki mesayutsü sayuteta lir ko. Asenok na, we must serve people. Anungji, aya sangurtem idaki, tambur dancertem asenoki parnok ngur asenok tsübutsü keta mali, pai ni alema tua toktsü nung ta bilembatem lir. Parnok nungi asenok angazüktsü tim. Tanü aya sanguri temetetba küma toker nung koda, nia sayua dang arua to, küm joko tenemji keta sayur külen. Iba nungji nia metetua ta bilemer saka tanü ni sayutetba tem joko degree ngur aru nung, parnok yang kü dang nungi temetetba. Saka kangbo tambur kati, koda sür parnok dang ni kü dang ano sayang ta shitettsü. Ni ang tuluba nung koda, ni ang tambusang nung koda, itemji ka student nem dang nung koda. Parnoki temetetba asenok ajemalutsü, parnok olutsüla. Asenok ilatsü, parnok temayoktsüla. ibaji Tsüngremer sentongbaji Khrista nung shia lir, kilir sa alitsübaji asenok takümji lir. Tasembuba nung tatemta. Nütsüng jenjang, pei Khrista taküm agütsütsü aru. Tetezü nütsüng jenjangbaji Khrista nungi kodang angazükdir, pai pa sasa pa tepangla bokashi ka taküm agütsütsü aru. Kilir kakümtsüba dang masü, saka kilirbaji English nung ransom ta lir. Ao nungbo aji pa alang, ta ama, ta ka agütsüba ama, saka Ingrajiba oba jangtera ta pa ransom. Tetezü kani pa taküm kilir ka ama, saka kilir ka masü ama denji külemi nüngdaksa bangla joko taküm agütsütsü ta asüba obaji Khristai amshia lir. Philippi 1:30 nung yamai Pauli shisemer. Khrista dak amangtsü asoshi dang masü saka ano pa atema timtemtsü nenok nem agütsür. Iba o ya kanga tanganetsü masü. Aka amangtsüba dang masü saka timtemtsü yabo magizükteter ni ta asenok ya shitsü akok. Langkoshishila kotak yimlibaji ibai lir. Tsüngrem tenzükba nungji timtemtsü nüngdaker. Tsüngremi pa taküm Khrista nung tenlar bangla asenok meimchirtem shiba ajanga asenok taküm teti tatemaka taküm angur asenoka, asenoki Khrista asoshi timtemtsüji kanga dang nüngdaker. Pa atema timtemtsübai na ta asenoki asüngdangtsü menüngdaker. John Calvin-i kodang iba tukong ya azüng idangji pai o ka shisema lir. Shitakba iba angatetertem, iba angateter, nia Khrista asoshi timtemtsüla ta asüba angatetertemji John Calvin-i ashir, item dakji na Tsüngremi saklokba tamaitsü sayur. Favor, God's favor rests in those people. Aji John Calvin o shisema lir. Philippi arogo nung parnokji Tsüngrem tenzüktsü atema ajadang Paul-i shisemer. Khrista takangshi koba liasü, Khristai timtem koda arem, ibaji nenoki aremtsüla koni tabaji pai shisemer. Pai ano Korinth kaket nung shisemdang yamai shia lir, ajaklen onok dak nenaka, arishiaka, atalatsüka, lawa zükaka, mesamar, not destroyed, we are never destroyed. Yisu taküma onok temang nung jungkai atoktettsü asoshi Yisu asüba teti onok temang nung abener aser ibaji bener jajar. Paul-i Korinth nunger dang ashir. Kechiyong Yisu taküm onok tasütsüba shi nungi jungkai atoktettsüsa asoshi onok asoshi shim shir taküm lir Yisu atema tasüba teti bendanga agüja lir. Tanabuba Korinti 4:8 nungi 11 tashi nungji angutsü. Hao, iba ya alima asoshi tamashi o. Paul-i Korinth nunger dang kangki ta asübaji temeteter asoshi tamashi o liasü. Tsüngrema kangki nung aser nabaji atalatsüang to. Greek nungertemji aji tekolaktsütsü parnokji mungintem asü. Saka mungintemi Tsüngrema kangki nung aser na tabaji menütsü atalatsü. Ibaji mesüka Tsüngrem tenzükertem pa asoshi timtemtsübaji nüngdakako ta asübaji alima tiyong nung shinok molamoshia, ken danga timtem mali, ken danga ayaku ta mesüa li, item asoshi iba o ya tamashi o. Koda ser, onok junga lir nung, ka lir nung, peria lir nung, koda ser timtemtsüba shiba kechi o tamashi o na ta jembitsü. Saka tianutem, tanap idaki adianutsür kati sarasadem dang shisemba mato. Aika timtema lir. Aika timtema lir. Iba mapang nungji idaki shinübaji, alima tamang nung, aser aji dang masü, kong alima nung temokong agi küma toker, temeim maka hao ta maliba temai ka lir. Iba mapang nung Paul yabaji nenok aremzükang ma nung, nenok timtem zükaka nenaka, nenoki aremzükang ma nung, nenok kodanga mesama jago ta shibaji aji ochi o lir. Alima ya süngmang arungo ta. Marcion ta ser Syria, Greek nunger ta meyoktepa küm 200, Yisu ser küm 150 ser dang lia aruba mapang nung pai ajiteta aruba. Marcion ji shisatsü nung mungin, zülur ka asü, drama zülur nisung ka asü, pai züluba ka nung angutsü. Iba kaketji The Passing of Peregrinus. Iba nung pai angutsü, item aser paji Nero chubai koda kangshidaktsü iba amaji Christiantem kangshitsü atema pa taküm liasü ta paji pai ashir. Saka pa tesüngmangtsü aoksa tok. Pai ashir, item nisungtem shiba Yisu, ta ser Yisu dak amanger ta ser temjia alir, item ya angudang ni süngmanger ta pai ashir. Parnok dak zükaka parnoki ayako ta masür. Parnok timtemaka parnoki Yisu atema timtemer ta asür. Aser parnok akaba jungaji lemsatepba agütsür, lemsatepba yarir, item ya kenungi balaka. Parnok kongi odir waka idakji temelenshia tokdaktsür ta paji iba lima pur agi kuli agüja lir. Ibaji asenok otsübaji lirko adianutem. Anungji iba lima koba nung timtem takangshia lir, Tsüngrem dak yimlabaji, timtem liaka yimlabaji ya na kotaker sübutsü asenok meibangba ka dang lir. We are covered by the heavenly clothing. Ibaji alimai meshiteter, saka asenokibo shiteter. Item shitetba tetezü Tsüngremer kotaker sü jagi asenok meibanga nüka lir ni baji meteter. Shibai iba lima nung pei taküm sotnütir samatsü. Shibai pei taküm Khrista asoshi agütsüdir ibaji Tsüngremi moatsütsü, otsü ka dagi temdi. Kodang alima rara tanabuba tua talok, World War II ta aser. Iba mapang nung tanga European lima dang masü asenok ilenia Japan nunga iba mopung to aitsüng. Idaki Japan war nung atener tamburtem tantsürtem alitsü. Onok Kohima nung dang ita ta asünungji Japanese nungeri raksatsüba, Japanese nungeri tank tashi raksatsüba aserbo Kohima nung ita tetemi meta lir, atsü dang alu nung, atu nung, prangpong süngtur tutetba aika lir ko, ni asüngla 2 inch motor ka tuteta ko ozü kima. Aji karibo otsü ama dang bilem saka aji shitakba otsü. Iba war ba nungdo chuba Hirohito, ta ser Japanese nunger chuba Hirohito liasü. Iba mapangji Japan-a alima rara tanabuba nungji parnoka tentsü masü nungji pai parnokji Japanese nunger aja. Arung Japanese nungertem, asenok rara ya aotsüba nüngdaker, anungji asangur ayirtem nenok taküm agüjang. Aser tantsür tamburtem, talangi mutettsüburtema nenok arung. Kechiba sürbangla nenoki idaki alirtem sorjoka yaritsü akok, mesüra bangla angen agütsütsü akok, service na. Aser karbo ano kanga tashi maiter saka lir bangla nenok kecha masü, nenoki Red Cross nunga yaktsü akok, ambulance, katur alirtem, irur alirtem, apur aotsüba mapa nungja nenok tentsü anungji kuina kati akok arung ta asüba Japanese nunger aikati, mir jang aikati parnok takümji agütsü. Iba agütsüba nungji asangur ka taküm lir. Pa tenüngji Hiroo Onoda. Hiroo Onoda ba ya kümetsü asüdang pai chuba ya jabaji, par lima tenzüktsü atema jabaji pai mulungtet. Aser tekolak tajung asünungji pa küm 2 tashi infantry training Japan sepai nung pa agir külen, pa kodang küm 2 lir külen, küm 1994. Tetezü pa 42 nung pa join asü, küm 2ji train agi, 44, küm 1944, 1944 nung par telokji Philippine Island nung inyaktsü idakji tongpang nung nokdaktsü atema parnokji anir ao. Iba mapang nungji Philippine lima nung Lubang asetkong, asetkong tila ka tenüng agi Lubang ta sür liasü. Iba Lubang nungji parnok ao, iba jagi ai, aser idakji lir konung dang yiper telok tulutibaji, ano tanga asetkong kati ao, anungji parnok 12 dang idakji toktsü, parnok 12 toktsüba nungji Hiroo Onoda baji in charge adoktsü, kechiaser bangla paji second lieutenant liasü. Pai reprangtsü atema toktsü. Otsü jagi ashir, ya shitakba otsü ako. Nenoki mamangar bangla Google sür züngdangang. Idakji kaken kaken ta parnok par 12 toktsübaji kar kaset. Kar shianga asü. Aser karbo memeteti samatok aji jetaoba masü saka tsükchiri puraoba asü, tatem nung pa kisüng anang. Kodang 1945, küm 1945 tatong alima rara to anen. Rara to anenji, joko Japanese nunger sepaitem timba ka joko par limai mipao. Onoda, pajibo iba asetkong nungji arem nung pa kisüng. Pa ket nung aliba junga agi pa kechi sobo ibaji dang prangpong ka, aser tetsü ya agütsüba kotar, dagger, knife. Tetsü ya shibaji na, jabaso, na pua arur bangla, tsükchiri pua arur bangla, na parnok nem surrender tesü ma, no nesasa süsü ta sang, iba yagi nesasa tepsü ta sang, ta ser tetsü ya agütsüba ibaji semer liasü. Otsü agi ashir. Kodang iba asetkong nung Japanese nunger ka lir dang ashi, nisung balala surrender sang, war tamogoja, joko rara to maliago ner nisung ajak limai, pei limai mipoa tokogo na tokjangja ta asü pai ma ta asü. Ano tatem nung Suzuki ta ser asangur ka, pa kisüng, shingai sorkar yokba masü saka pa kisüng Japanese nunger ka arua, pa danga mepishia asü, arungja, ni ani odi, war tema toker nung koda, odi, ni marutsü. Ni ka commander bai, kodanga surrender tesü, kodanga na shinga danga haita tesü, na kechi nung amatidakji takanga nokdaktsülago, ta asüba nungji pai soter liasü. Anungji Japanese sorkari joko ya tamakoktsü anungji pa commander ba tushiba saka ta parnok jembitepdang, pa commander baji Yoshimi Taniguchi. Pa taküm lir mali ta asüng, pa joko taküm lir saka kanga dang tambur kümogo pa yim ka nung lir ni, pa joko küm 85 temako, tainako, jang, ta ser government jagi aja, ta ser nang aotsüla. Nang Philippine aotsüla, onoki ticket alitsüja, neten na yaritsü atema na yang paji convince asüla ta. Anungji pai hai ta ser. Kodang pa atong Tamaguchiji, kodang atong pai iba island jagi oar Onoda dang ashi, asangur, arungja. Alima tema tokogo, war temogo, anungji na arung. Pai pa commanderba ji ngur külen pa ajak. Commanderba dangji or pai azü, nai shikoto, nai shikoto kü dang asangur ka ni asüba mapang nung, nai iba asütong ya tetoktsü, nai ashiba ama ni liko, tanü nai ajarji ni ne den arutsü ta ser ao paji. Paji 2014 nung angasako paji. Küm 10 tejaklen to pa sa tokogo iba sepai ba ya. Adianutem, asenok Commander in Chief Yisu Khristai asangur ayir, oja oba na mapa temogo arung kü den ta masü tashi asenok nokdaktsü. Pai kidang yuti ta asenok maja tashi asenok kangaka nokdaktsü, ibaji Aor tamangertem mapa lir. Asenoki alima ya melenshidaktsütsüba. Amen. Ibaji. Anungji Tsüngremi tangashirtem ajak moajang, asenok taküm tali Khrista nung ano aküngshidi. Amen. Tsüngrem o tulu tenzükba wadang nung ajemalua aser meranga inyakba nung asenok ajak shilem agidi. Tatemsa asenok ajaki ken ka tendi, ken number 274, Meranga Inyakdi. 274. Lapokra asenok ajak noktaker tendi. Tsüngrem tenzükertem pa mapa inyakdi, Kibuba tsüngsü nung asenok jajadi. Pa tesayuba onok tashi shia, kechi tenchidir takok tashi inyakdi. Maneni inyakdi, maneni inyakdi, yamati, adadi, pa maru tashi inyakdi. Nisung ajaki inyaktsüsa mapa lir, amang aser teyazü yimli samatsü. Yihova tenüng temalen ajungketsü, pa angatitet kümtet ken tajung tenti. Maneni inyakdi, maneni inyakdi, yamlati, adati, pa maru tashi inyakdi. Kibuba tashi agi mapa inyakdi, asen sempet sübu tsekorang angutsü. Amangba purtem kinung asen alitsü, alazükba purtem kümtet ken adentsü. Maneni inyakdi, maneni inyakdi, yamlati, adati, pa maru tashi inyakdi. Sentong ajak temoatsüba nung, agia aruba nung, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tatem sarasadem telok ta lir, sarasadem nung bilemtsü ta atema yangi sarasadem onok kar lemsatepner, aji masüdang tanü ya NBCC Women's Day of Prayer lir, aser sarasadem nung bilemtettsü atema NBCC Women Department 1969 nung tenzük, aser taküm küm 5 ajunger. Iba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. NBCC nung taoba tang tenzükba wadang nung shirnoksa lir, parnok atema, lenir atema bilemtsüdi, aser Women Ministry nung secretary ajak atema asenok sarasadem nung bilemteti. Tanü sentongtem tajungtiba nung renema aruba yong Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, ano tanü Tsüngrem o jembir asen tesayur par kibong taküm aser wadang maneni Tsüngrem nem bendanga agüja ano tali moajang ta sarasadem nung bilemteti. Tanü ano maneni tenzüker tasen aser tejen shirnoksa sentong nung, tenzükertem shirnoksa anener aser tasen shirnoksa arogo nung tenzüktsü lir, parnok atema bilemtsüdi. Iba sarasadem tembanga asen Tsüngrem o jembir dang mepishir, asenok külemi sarasademdi. Onoki mepiba nai angago, onok ola, onok telongtiba nung bilemba junga nai angur asünungji nai angashir moatsütsü onok tamangdir. Anungji iba tamang yagi tang alimai meyipdi, pei kidangi shilangdi, saka tanaben majurutep tashi Tebu temeim, Techir Khrista, aser Tanela Temeshi tatemba onok den tang aser teti liang ta sarasademer. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen. Hello. Ni mezüng metetdaktsüba ama Women Ministry, Christian Education Ministry, Deacon, mapang sür aser Mission Board shirnok meeting lir.